Kommunalbestyrelsi nutaaq ullut 100 matuma siorna ivertinneqarpoq. Maannalu ullut 100 borgmesteriulersimasoq oqaloqatigissavara. Malene Vahl Rasmussen, tamassa. Qujanaq. Ullut 100 qanoq ingerlasimappat? Sukkat, allaanngillat sapaatip akunneri pingasut. Piffissaq sukkangaarmat suliaqangaaratta ima ataatsimeeqattaangaaratta maluginngitsuungajappara ullut 100 kiisa angusimalerlugit. Qinersinissaq sioqqullugu kommunip aningaasaqarnera pitsaanngimmat annertuumik sipaarniarnerit aallartinnikuupput. Sulisunik ikilisaasoqarnikuuvoq aamma nunaqarfinni tiiminik ikilisaasoqarluni. Kingornussarsi taanna sulinissinnut qanoq sunniuteqarpa? Sunniuteqartorujussuuvoq, iserfigisarput, iserfigisara sakkortunaarpara kisianni piareersimaffiginikuugaluarlugu. Qinersinngilaatsiarluta tassa piareersarnikuuvunga ilisimavara suna pissutsit suut iserfigilernerlugit. Kisianni piviusumik naapillugit inuit oqaloqatigalugit allarujussuuvoq. Ima. Paasinarpoq innuttaasut sulisullu allannguerusullutik qinersisimasut. Aamma taanna ataqqillugu, malinniarlugu, massakkut assiliaq tamakkiisoq pigileriartuaarnerani suliniutit siulliit aallartissinnaalerpagut. Kisianni taanna pisariaqarpoq, pisortaqarnikkut sulianik akorsisinnaasunut peqarnissaq. Massakkut taanna kommunimi pisortassaq nutaaq inuttassarsiorneqarpoq. Taanna erinigisorujussuuara inissinnissaa neriulluarfigisorujussuuakka. Qinnuteqartut taamaammat allannguinissatsinnut taanna allaffissornikkut sulisut tungaatigut taanna piviusunngortitsisussaq inuttassaneriarpat taava alloriarnerit taakku tulleriiaarlugit tigorujussuussavarput. Oqaatigivat ilimagisanninngaanniit allaanerusoq. Imaappa annertunerusumik suliassaqarpa suliffik iserfigisat? Aaqqissuusseqqinnassaq eqqarsaatigalugu. Aappi naamilu. Imatut immaqa paasillugu aap suliassaqaqaaq. Kisianni massakkut aamma suleriaatit qiviaraanni allannguilaarnikkut immaqa aaqqiissuteqarnikkut sunniutaa allanngorsinnaavoq. Imatut paasillugu massakkut qamititereervugut sumi tamaani sulisut ulapittorujorujussuupput aamma malunnarpoq sunnertisimasut sipaarniarnermut. Suliaanut soorunami kinguneqartarpoq. Aamma taanna innuttaasunut malugineqarpoq. Taamaammat saaffigineqaqattaarnerat nerma kingorna malunnarpoq kinguneri massakkut ersikkiartuaalersoq sipaarniarneq. Immaqa aallaqqaammut ersippallaarsimanngitsut aammalu ilisimaneqarpiarsimanngitsut qanoq sunniuteqassanersoq massakkut sunniutai tassa nuiartuaarput innuttaasuni. Una pinaveersaartikkusuttorujussuuara sipaarniaannarluni sipaarniarneq. Taavalu aningaasat eqqortumik atornissaat. Isaasalerlugu aningaasaqaraluaqaaq. Kisianni immaqa kukkusumik atorpagut ilaatigut. Immaqa pinaveersaartitsinermut atorsinnaasimasinnaagaluagut massakkut qamititerinermut atorneruagut taava pinaveersaartitsinata. Kingunerissavaa siunissami suli qamititerujussuugut ajornartorsiut qitiua Qitia taanna suliarinikuunnginnatsigit. Taamaammat imaassinnaavoq suleriaatit ilaat massakkut allanngornerani paasiuminaalaarsinnaasasut kisianni siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu iliuusissagut pilersaarpagut. Sipaarniarnermiinnaanngilaq. Aamma kommuni iserfigivarsi, inunnik isumaginninnermut ingerlatsiviup suliassaqarfiisa ilaat Naalakkersuisuninngaanniit arsaarinnissutaanikuusut. Ingerlatsiviup tamakkiisumik tigoqqinnissaanut suliniuteqarniarpisi? Soorunami taanna anguniassavarput kisianni isumannaatsumik. Imatut paasillugu innuttaasunut kinguneqartitsinngitsumik. Misigileruma tassa nammassinnaannguleripput aamma inuttat tungaatigut taava utertinniarneqassooq. Kisianni kingunerissanngilaa innuttaasut ajornerusumik sullinneqalernissaa. Taamaammat suleqatigiilluartorujussuuagut, Naalakkersuisoqarfik taanna. Immitsinnut ilisimatittarpugut susoqarnersoq taavalu qanoq ingerlanersut, suut eqqumaffissaanersut, uagut ingerlatsivitsinnut aamma sunniuteqarsinnaasut. Taamaammat massakkut suleqatigiinnerput nuannarisorujussuuara aamma pitsaasumik ingerlavoq. Tassa tamakkiisumik iluarsisassat assigiinngitsut suliassaapput. Atorfilittallu atorfinitsinnissaa tullinnguuppoq, oqarputit kommunaldirektørimut inuttassarsiuineq ingerlasoq. Atorfilittalli aamma allat issiaviit inoqanngillat. Taakku qanoq pilersaaruteqarfigivisigit? Tassa immikkoortortaqarfiit tamangajammik minitaqarnata inuttanut taarsiisussaavugut, imaluunniit nutaanik inuttassarsiortussaavugut. Massakkut utaqqisaagallartumik atorfillit amerlapput. Pingaartissimavara uanga una pisortassarput nutaaq ammut holdissani, imannak suleqatissani toqqaaqataasinnaanngortillugu suliarinissaa. Uanga uku ataaniittut inuttalersoreerukkit suli pisortartaarnanga. Taakku imaassinnaavoq suleqatigiinnerat ajortoq. Imaluunniit immaqa allamik takorluugaqaraluartoq, inangerlugu inuttalersimassagiga. Taamaammat naak inuttalerusunnaraluartut massakkut sukkanerpaamik upperivara taamaaliornerput peqqinnarnerusoq. Atorfinittussat taakku. Taakkuupput isumaqatigiissutissinnik uuminnga anguniakkassinnik isumannaarinnittussat. Taanna isumaqatigiissutersi pingaarnersiorlugu oqaatigissagukku suna imaqarpa? Tassa pingaarnertut kommunitta qaqiseqqinnissaa, aningaasaqarnikkut, pisortaqarnikkut, sullissinikkut taavalu isumaginninnikkut. Kommunitta inissisimanera imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Taamaammat isumaqatigiissuterput taanna sanaleratsigu aalajangernikuuvunga punktikkaarlugit inississussallugu. Massakkut maluginiarakku qinigaaffik siuliani politikkikkut piumasaqarnikuugaluarlutik pisortanut apuukkaangat imaluunniit appakaakkaangat taakku suliassat ilaatigut naammassineqartannginneri taavalu immaqa apeqqusiinngippallaarnerup kingunerisaanik nakkutigineqanngitsoornerat kingunerisaanik piviusunngunngitsoortartut amerlasuupput. Taamaammat taanna pinaveersaartinniarlugu Qulaaninngaanniit aallartinnissartaa kissaatiginikuuara. Taava ammut ingerlarujuusuuvoq aftale malillugu. Pissutigalugu meeqqat inuusuttut utoqqaallu ikiorsinnaanngilagut pisortaqarnikkut iliuuseqanngikkutta. Aamma taakku ikiorsinnaanngilagut aningaasassaqanngikkutta. Taamaammat suna tamaat ataqatigiissappat, iluatsissappat, sivisussooq apuunnissaa kisianni aqqut eqqortoq ima atorlugu suliarineqassappat misigivunga taamaaliortariaqarluta. Una pinaveersaartinniarlugu ukiut sisamat qaangiuppata aftale taanna qiviaqqikkutsigu, nå, affaa immaqa kisimi angusimavugut kisianni malinnikkutta aammalu qanormaa oqarsinnaagutta una, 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 una naammassivarput taanna uanga iluarinerussavara. Isumaqatigiissutit allat sanaqataaffiginikuusakka politikkikkut sulininni siammasittorujussuusarput aamma sammivii immaqa ersarippallaarnatik, partii immaqa sorleq suleqatigiinnerlugu apeqqutaatilluni tunngavii aallaavigalugit soorunami sulisarput kisianni uani uagut inissisimanitsinni taakku iparaamillugit sananikuuarput tunngaviusumik kommunit ingerlatsinera inatsisit malillugu ingerlatsilissappat, aammalu aningaasaqarnikkut aaqqiissuteqassagutta, innuttaasut ikiorniarlugit, ingammik inatsit malillugit, taava allatut iliortariaqarpugut aamma isumaqatigiissutitsinni. Tassa isumaqatigiissutissinni allaqqavoq inatsisinik eqqortitsilluni kommunimi ingerlatsissoqassasoq. Aamma qineqqusaarnerup nalaani ersarissorujussuarmik oqaatigivat inatsisinik malinninnissaq pingaartittorujussuullugu. Taanna itisilerlugu nassuiarsinnaavit? Ja. Ullumikkut ingerlatsineq immaqa aamma pisortaqarnikkut utaqqisaagallartumik ingerlannikuunerat kingunerisaanik immaqalu aamma inuit aalajangersimasut inatsisinik ilisimaaqinnittut peerunnerusat, ila peerunnerup kingunerisaanik, immaqa isaasalerlugu sattalluni ingerlatsisimaneq, taanna malunnarpoq. Suna tamaat uanga massakkut dobbeltsikkeqqaarlugu, qulakkeeqqaarlugu ilumut taanna inatsit atuuttoq malillugu ingerlatsinersut imaluunniit atsiugassara ilumut taanna inatsit atuuppa imaluunniit piseqaava, nutartigassaava imaluunniit suut allat inatsisit eqqumaffigissavagut. Taanna suliaq aamma eqqarsarnartorujussuuvoq. Nassaallattaavugut, aamma aaqqiissuteqallattaavugut. Taannartaa iluarisimaarnarpoq. Aamma massakkut suleqatikka toqqissisimaffigivakka, pikkorittorujussuupput aamma tatigisorujussuuakka. Atorfilittat annertuumik akisussaaffeqartussat suli tamakkerlugit atorfinitsitsisoqanngikkaluartoq. Suliniutit arlaat aallarteqarpat? Ja. Immaqa pingaarnertut piffissaq siulleq uku qaammatit siulliit tamakkiisumik isiginnissinnaalernissara qulakkeerniarlugu sumut tamaanga pulaaqattaarnikuuvunga, ataatsimeeqateqaqattaarnikuuvunga, Narsami, Nanortalimmi, Qaqortumi, Suli nunaqarfiit tikinngilakka kisianni tikikkusoqaakka aamma tikissaqqaarpakka. Nunaqarfinni najugallit aamma nunaqarfinni aqutsisut ataatsimeeqatigiinnikuuakka. Kisianni uku pulaakakka Nanortalimmi, Narsami, maanilu Qaqortumi, immaqa ingerlatsineranut nuannersumik misigisaqarfigisakka, allanut ingerlateqqissallugit taakku soqutigisorujussuugakkit immaqa meeqqeriviit allat ilinniarfigisinnaasai imaluunniit utoqqaat illui allat ilinniarfigisinnaasai. Taava massakkut inuit pigeriikkagut ajunngitsumik ingerlasut aamma torrattumik suleriaasillit atorluarlugit suleqatiminut, tassami ila suleqatigiikkamik, tamarmik kommunip ataani sulipput. Qanoq imminut atorluarnerusinnaappat, immaqa naapinnikkut imaluunniit qanoq atortorissaarit aqqutigalugit isummersoqatigiisinnaanissaq aammalu qanoq ingerlalluartut taakku atorluarnerulertikkusullugit, massakkut taakku sammigallarpagut. Taavalu una maluginiagara suleqatigiikkusuttorujussuugaluarput aamma innuttaasut. Ammasorujussuupput suleqataanissaminut, allanngueqataanissaminut, kisianni sinaakkutissaat amigaatigiinnarpaat. Taamaammat inuit assigiinngitsorpassuit kattullugit ataatsimeeqatigisaqattaarpakka aamma. Oqaloqatigalugit kisianni aamma taakku oqaloqatigiitsillugit. Suniartusununa, suniartugununa, sumukarniartugununa. Kommunitsinni pisussat una qinigaaffik iluani annertoorujussuupput uagut isaasalerlugu oqartussaaffiginngisagut. Ajunngitsortaqarpoq aamma unammilligassaqartussaavugut kisianni mittarfittaalerpugut Qaqortumi. Taanna neriuuteqarfigisorujussuuara, nuannersumik kinguneqarumaartoq innuttaasunut kisianni aamma tikikkusuttunut, nuukkusuttunullu. Taanna kingunerissavaa Kujataani angallanneq allanngortussaavoq. Sungiuteqqitsissaavarput qanormaa angallasseriaaserput aamma angalariaaserput taanna allanngussasoq. Taamaammat servicekontraktit taakku uagut oqartussaaffiginngisagut aamma sunniuteqarfigeqataanissaa qilanaarisorujussuuara. Taassuma saniatigut aatsitassarsiorfiit uku massakkut Kujataani misissuisut aamma ingerlatsisut, nalunami massakkut ingerlarsortorujussuupput, pitsaasumik taanna sunniuteqartorujussuuvoq kommunitsinnut. Taassuma saniatigut uku Amitsumi aammalu Killavaap alannguani misissuisut aallartissinnaanerat uaneeraarsuanngorpasippoq. Taamaammat aamma taakku sunniutissai qilanaarisorujussuuara. Allanik aamma soqutiginnittoqarpoq takornarialerineq tungaatigut uku umiarsuit kommunitsinnut tikittartut pitsaanerusumik angallanneqarnissaat aamma sullinneqarnissaat suliniutit ingerlapput taavalu qanoq sissaatigut imaluunniit tulattarfigut aamma taakku nalulersoqqittussaavagut Naalakkersuisut taakku suleqatigalugit. Taamaammat Uku pisussat aggersut sunniuteqartussat aamma ingerlatsinitsinnut taanna qilanaarisorujussuuara aamma pitsaasumik kinguneqarnissaa. Soorunami unammillernartoqassaaq aamma kisianni siumut isigissaguma qaamasorujussuarmik isigivunga. Ukiuni kingullerni Kommune Kujalliup innuttaasui ikiliartuinnavinnikuupput. Ukulu taakkartukkatit aatsitassarsiorfiit mittarfittaarnissaq. Immaqa aamma taakkua neriunaateqarsinnaapput inuttusiartoqqinnissamut. Ilissi kommunalbestyrelsimi inuttusiartoqqinnissaq eqqarsaatigalugu qanoq suliniuteqarniarpisi? Neriuppunga amerlatsissasugut, pisariaqarpoq iluamik sullississagutta. Innuttaasunut kisianni aamma tikittussanut. Tassani pisariaqarpoq nuuttussat ineqarnissaat, meerai meeqqerivimmiisinnaanissaat aammalu atuarsinnaanissaat. Massakkut Nanortalimmi meeqqerivik nutaaq sanavaat, taanna aappaagu naammassineqassooq. Tullinnguuppoq maani Qaqortumi meeqqerivik una pisoqaq Aqqalu peerneqarnissaa nutaamillu taarserneqarluni. Taamaaliunngikkutta innuttaasugut nutaat tikikkaanganik meerai meeqqerivissaqarnavianngillat. Massakkut utaqqisut amerlapput, tikittut qaammaterpassuit utaqqisarput meerai isernissaannut. Uku paasilertut allaapput, kisianni tikikkaanganik nuukkusullutik suliartorlutik, tikittartaat meerai utaqqisorujussuusaramik pinaveersaartinniarlugu taanna piaarnerpaamik iliuuseqarnissarput pisariaqarpoq. Ilinniartoqarfissuuvugut aamma maani Qaqortumi. Taamaammat taakku aallartikaalerpata aamma sunniuteqartussaavoq meeqqerivitsinnut atuarfitsinnullu. Tamatta inissaqartariaqarpugut, taamaammat aningaasaliisariaqarpugut aamma taakku inissaqartinniarlugit. Aningaasartuutaagaluarpoq, kisianni aningaasaliinertut isigivara, imatut paasillugu. Taamaaliunngikkutta piitunngornerulissuugut. Uku iliuusissagut pisariaqartut amerlassapput. Aamma ilaanninngaanniit ippigineqassapput. Mittarfittaaneq imminermini suunngikkaluarpoq. Taava kisianni mittarfik kingunerisaanik suliniutit taavalu iliuusigut taakkunukua ineriartortitseqataasussat. Taamaammat pinngitsoorsinnaanavianngilarput illoqarfitsinni inerisaanissaq, qummut ammut, avammut paasiniassavarput kisianni namminersortut piumasorujorujussuupput aamma oqarfiginikuuakka taakkuukua aningaasanik kaaviiaartitsisussat kommunitsinni taakkuukua kaageq allisittussaagaat. Uanga aningaasaat tikkilleqartorujussuussapput pissutigalugu siulimma akiitsua akilersortussaagakku uanga. Ukiut tamaasa uanga pisatsinni 20,5 millionit akilersortussaavakka Namminersorlutik Oqartussanut. Taamaammat uanga iliuuserisinnaasakka killeqartorujussuupput. Kisianni taakku namminersortut iliuuserisinnaasai killeqannginnerupput. Aamma ineriartorneq taamatut ingerlaannassappat pitsaasumik inissisimalissapput. Massakkut tamatta killeqartorujussuupput susinnaanigut. Kommunip aningaasaqarnera ajorpoq Taava suliffeqarfiit ukiorpassuit immaqa ineriartorusunnikuugaluit immaqa sullinneqanngippallaarnerat kingunerisaanik aamma unittooraluttуinnarsimasut malunnarpoq. Taamaammat katersuusimavakka qaaqqullugit mittarfissamik alakkaatippakka. Inuit 50 missaani takkupput. Takutinniarlugu piviusoq allannguliivippoq. Massakkut uagut iliuuseqartariaqarpugut. Naammassiliivipput aappaagu aprilimi mittarfik ammassooq. Taava mittarfiit meereernitta kingorna katersuuppugut eqaarsaartarfimmi oqallilluta. Takornariaqarnikkut sorusunnerluta qanoq ikioqatigiissuugut. Aalisarneq, piniarneq, nunalerineq, nerisassiornerlu. Iluani sorusuppugut qanoq ikioqatigiissuugut. Aatsitassarsiorneq iluani sorusuppugut, qanoq sullikkusuppugut, qanoq kommunitsinni sunniuteqartikkusupparput, oqallisigivarput taavalu angallannerup iluani transportinfrastruktur taanna aamma sammivigalugu, susoqalertoruna, qanoq naleqqussassuugut, qanoq piareersassuugut, qanoq suleqatigiissuugut. Massakkut aningaasat aniasut amerlasoorujussuupput kommunitsinninngaanniit. Kommuniminngaanniit kisianni aamma namminersortuninngaanniit. Aamma kisianni Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit, taakku sinnerlugit sullissisut akiliitigisartagaat. Kommunitsinninngaanniit aningaasat aniasut amerlasoorujussuupput. Taanna allanngortissagutsigu tamatta suleqatigiittariaqarpugut, suleqatigiinnerusariaqarpugut. Aningaasat Nuummut ingerlasut amerlavallaarput. Takoqqinnut ajorpagut. Utinngisaannassapput aamma uternavianngillat. Suliffeqarfiitigut maani Kujataani ingerlatsisut, maani angerlarsimaffillit, maani sulisullit, maani susassaqartitsisut. Taakku pingaartinnerulissavagut. Aamma taakkuusarmata timersoqatigiiffinnut aningaasaliisartut aamma taakkuusarput, qanoq, forbilledisartut meeqqanut inuusuttunullu. Praktikkertitsisarput, suliffimmi misiliititsisarput, inuusuttunut sulisoqartarput, sulinermut ilinniartartassani. Taamaammat taakku aallutinngikkikkitsigit pisiortuinnavilluta Nuummut. Taava piitsunngoraluttuinnassuugut tamaani. Taamaammat pingaartitagut aamma, qanoruna, qanoq sunniuteqartikkusunnerlugit taakku nalilersoqqittussaavagut. Taanna pinaveersaartissagutsigit taava susariaqarpugut. Imaaliortariaqarpugut, imaluunniit imaaliortariaqarpugut. Oqaloqatigiinnikkut taanna kisimi anguneqarsinnaavoq. Taamaammat oqarnikuuvunga matooq ammavoq. Arlaannik isumassarsiaqarussi, arlaannik apuussaqarusukkussi. Takanna. Uanga kisima suna tamaat aaqqissinnaanngilakka. Kommunip pigisai amerlasoorujussuupput, ilaatigut illut, bygningit, uninngaannartut, matoornikut aammalu pilersaaruteqarfigineqanngitsut qaqugu nutarsarneqassanersut. Uanga aningaasaatikkut oqarneratut killeqartorujussuupput, aamma iliuuserisinnaasakka inuinnarnut, inatsisitigut pisussaaffeqarfiginngisakka, taakku killeqartorujussuupput. Taamaammat iperaasinnaanissaat aamma pisariaqarpoq illoqarfinni tamani. Nanortalimmi, Narsami, Qaqortumi, nunaqarfinnilu. Suunuku pigigigut, sooq pigivarput, sooq suli pigivarput, aamma allat immaqa pisiarigunik nutarsarlugu najugaqarfigilersinnaavaat. Taamaammat qulaajaaneq taanna ingerlapparput massakkut. Una anguniarlugu piginiaannarlugit pigissanngilagut. Sulisinnaappata, ila illuutigut ikinnermik, aamma inissaatigut ikinnermik amigarlutillu. Taamaammat uanga iliuuserisinnaasakka killeqartillugit iperaasinnaasariaqarpunga. Annertuumik inuussutissarsiornermut suliaqartut aamma namminersortut suleqatigivatit. Avataaniillu nutsertartut amerlissappata annertoorujussuarmik atuarfeqarfinni unammilligassaqarpusi. Isumaqatigiissutissinni allaqqavoq atuarfeqarnermut politikkiliorniartusi. Taanna qanoruna imaqartoq? Atuarferput pingaaruteqartorujorujorujussuuvoq kommunitsinnut, Narsami, Nanortalimmi, Qaqortumi, Kujataani pingaartitagut aallaavigalugit atuarfeqarnermut politikkiliorusuppugut. Nunatsinnut naleqqussarlugu, kulturitsinnut naleqqussarlugu, pisinnaatitaaffiup iluani. Tassa pisinnaatitaaffigivarput aamma uagut, qaqugukkut feriartassanersut, qaqugukkut sunik sammisaqassanersut, taavalu allannguerusukkutta uagutsinniippoq. Misiliititut misilinneqalerpoq aappaagu, uku atuarfimmi klassit, 9. 10. klasse, taakku suleqatigalugit meeqqat atuagarsornikkut nukittuallaanngitsut taakku immaqa assassullaqqinnerusut taakku suliffeqarfinni appakaatilaarlugit, annertunngikkaluamik kisianni suli atuaatigalutik. Paasiniassagamik, ja, imaassinnaavoq qanormaa. Atuagarsornikkut nukittunngitsutit kisianni isumaqanngilaq taava pikkoriffeqanngitsutit. Taava misileraasinnaalissapput sunaana uanga soqutigisarigiga, sunaana pikkoriffigigiga, taanna qilanaarisorujussuuara. Taassuma saniatigut savaateqarfissuuvugut, taanna malunnanngippallaaqaaq atuarfitsinnut. Savaateqarfinnut atassuteqarnerput taanna nukittorsarusuppara, kulturerivarput, pingaartitarivarput, eriagisassarivarput, taava pisussaaffeqarpugut aamma suleqatigiilerunarnissaq. Savaatillit ataatsimeersuarmata, aamma kingorna oqaloqatigineranik ammaffigisorujussuuaat. Tassaniittorujussuugami aamma meeqqat ineriartornermini, qanoq, timi atorlugu aamma isigisat misigisallu aallaavigalugit ilinniarsinnaaneq pissarsiaqarnartorujussuusarami meeqqanut. Videokka isiginnaaginnarnagit imaluunniit atuakkanik isiginnaaginnarnagit misigisaqartittarlugit imaluunniit nammineq assassortillugit, nunamiippat, uumasuniippat imaluunniit nerisassiornermiippat taanna nutaamik eqqarsarluta sanarujuussavarput. Tassa imaappoq feriartarnerit soorlu savaatilinnut iluaqutaasinnaanngorlugit. Aaqqinneq. Soorlu savarniarnerup nalaani illoqarfimmiut ikiuisinnaagaluarlutik immaqa feeriartarfigut Qallunaat Nunaat feeriartarfii aallaavigalugit inissinneqarpoq. Kajuttarneri taanna aporfigalugu ikiuisinnaanngillat. Immaqa amerlanerusut ikiuukkiartorsinnaagaluarlutik kisianni atuarfinni feeriannginneq peqqutaalluni taamaaliorsinnaanatik. Kujasinnerusumik ipparsimaartarput. Taakkununnga tulluussassapput. Ja. Tassa assigiinngilagut tamatta pingaartillagut allaapput. Qaqortumut allaapput, Nanortalimmi allaapput, Narsami allaapput, aamma nunaqarfinni allaapput. Taamaammat kinguaariit tulliit taakku ilikkassagunik qanoq piniariaaseqarnersugut aamma qanoq savaateqarneq ingerlanersoq misigisariaqarpaat, peqataaffigisariaqarpaat ingerlateqqissagunikkit. Meeqqat eqqaamasarpaat peqataatinneqaraangamik. Eqqaamasarpaat aamma suna ilikkarnerlugu tassani peqataatinneqarnermini. Immaqa taakkuluunniit eqqaamanerusarpaat atuarfimmi ilikkakkatik sanilliullugu. Taamaammat immersornissai misigisassanik aamma taanna pingaartorujussuuvoq, ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu atuagarsarneq eqqarsaatigiinnarnagu. Suleqatigiissutissami isumaqatigiissutersi ukiuni tulliuttuni sisamani atuuttussaq. Atuaraanni malunnartorujussuuvoq kulturimik pingaartitsisorujussuususi. Siusinnerusukkut Kommune Kujallermi kulturimut immikkut ingerlatsiveqarnikuuvoq. Isumaqatigiissummilu allaqqavoq immikkut ingerlatsiveqaqqilernissaa suliniutiginiarisi. Sooruna? Immaqa pingaarnertut una kulturip sunniutai inunnut, meeqqanut, inersimasunut, timersoqatigiiffinnut, qanoq sunniuteqartarnersoq illoqarfitsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma susassaqartitsinerup silarsuaani killeqartorujussuuvoq massakkut iliuuserisinnaasagut kommunip iluani. Soorunami aningaasat tassani aporfigisussaapput. Kisianni suleqatigiinnikkut immaqa peqatigiiffiit suleqatiginerisigut imaluunniit qanoq, soqutigisallit tamakkuninnga suleqatiginerisigut ataqatigiinnerusumik taanna samminissai pingaartipparput. Pingaaruteqarami aamma meeqqat inuusuttuaqqallu immaqa naalanngisaarnermut imaluunniit imigassamik ikiaroornartumullu naamaarnermullu arlaannik sangujartuaasanngippata taava allanik aamma siunertanik isigisariaqarput imaluunniit susassaqartariaqarput. Nipilersornerup tungaatigut piginnaasaqartorujussuupput massakkut inuusuttuaqqat. Kisianni aamma qanoq videoliornikkut piginnaasaqartorujussuupput. Qalipaaneq, erinarsorneq, assassorneq, ammerineq, neqeroorutit tassaniinngippata atorneqarnavianngillat. Taamaammat neqeroorutit aamma taakku amerlatsinnissaat immaqa unnukkut susassaqartitsinermi sammisinnaasat taakku qulaajarnerani pingaartitagut aamma ingerlateqqikkusutagut taakku samminissaat pingaartipparput. Kommunip aningaasaqarnera aaqqiiviginiarlugu ukiuni tulliuttuni tallimanut sukangasuumik aningaasanik aqutsisoqarnissaa kommunalbestyrelse siulianinngaanniit aalajangerneqarnikuuvoq. Aningaasaqarnerup pitsaanerulernissaa siunertaralugu arlaannik suliniuteqarpisi? Tassa oqarnittut ila akilersugassara annertoorujussuuvoq. Taamaammat iliuuserisinnaasakka aamma killeqartorujussuupput. Ukiut tamaasa 20,5 millionit akilersortussaavakka. Saniatigullu aningaasat tigoriaannaat amerlatsikkiartuaartussaallugit. Taamaammat allannguissagutta taava aningaasanik atueriaaserput qiviartariaqarparput. Aammalu suleriaaserput qanoq ingerlanersoq qiviartariaqarparput. Massakkut immaqa ingerlatsiviit ilai ullutsinni naleqqunngitsorujussuarmik sulitinneqarput systemit nutarsarneqarnikuunngimmata. Taamaammat malinnaalissappata ullutsinni aamma naleqqussarneqartariaqarput. Inatsisit malillugit suut uanga pisussaaffiginerikka pinngitsoornanga malittussaavakka. Taamaammat uku iliuuserisartakkagut ullumi immaqa inatsisitigut pisussaaffeqarpallaanngikkaluarluta kisianni iliuuserisartakkagut taakku nalilersoqqinnissaat pisariaqarpoq. Taamaammat suliniutit immaqa siulimma aamma siulimma siulia aallartinnikuusai nalilersoqqissaarpagut massakkut. Taavalu una uterfigalugu inatsisitigut pisussaaffigut suuppat aamma suna pisariaqartipparput taakku malinninnissaat. Avataani uku allat suliarisartakkagut iparatallarlugit, qanoq, ind til kernen. Vi skal ind til kernen. Taanna paasiniartariaqarparput suna suullu atortut atorlugit taakku naammassisinnaanerupput innuttaasut taakku pisinnaatitaaffigigamikkit. Uku piiagassagut ilai immaqa pisussaaffitut nalilerneqarnikuugaluartut kisianni inatsisitigut pisussaaffiginngikkaluagut. Soorunami ippigineqaqqaassapput kisianni suliniutissagut allat inissaqassappata taamaaliortariaqarpugut. Assersuuteqarsinnaavit taakkunani inatsisitigut pituttuanngitsut kisianni peerneqarsinnaasut? Assersuutigalugu kommunip ataani nerisassaqarneq. Akisussaaffigut ataani nerisassaqarneq nalilersoqqerusuppakka. Meeqqerivinni nerisaqarneq, utoqqaat illuini nerisaqarneq, taavalu meeqqat atuarfianni taquartitsisarneq. Massakkut sipaarniarnerup kingunerisaanik immaqa nerisassat inuussutissartaqarpallaanngitsut imaluunniit killilimmik nerisinneqartarneri taanna soorunami aamma allatut sunniuteqartussaavoq. Nerisassat akikinnersiakkat immaqa qallunaatut taallugu engrosvirksomheden pisiarineqarnikuusut, oqarnittut ilaanni aningaasat Nuummi aniatitagut atorlugit nerisassat pisiagut. Maani uagut nereriaaserput aallaavigalugu aalisartut piniartut savaatillillu peqatigalugit ataqatigiinnerusumik madpolitikkiliornissarput, imaluunniit nerisassaqarnermut politikkiliornissarput massakkut suliniutit aallartipparput, una Innovation South Greenland suleqatigalugu pilersissimasaat koncepti mamartukuluut Ukioq naallugu Kujataani suna nerisarneripput taanna qanormaa årshjuliliornikuupput ukioq kaajallallugu suna piniartarneripput, suna nerisarneripput maani Kujataani. Taanna aallaavigalugu kommuni ataani qanormaa nerisassanik sassaalliortartut suleqatigalugit, nutaamik aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqarpoq. Imaassinnaavoq akisunerulaassasoq kisianni taava aningaasat maani kaaviiaassapput. Aningaasat maani atorneqassapput, anianavianngillat. Tamatta pisuunerulissuugut. Kisianni uannut akeqarnerussooq. Kisianni sunniutissaa anginerusoq taanna pitsaaneruvoq tamatsinnut. Qaammatip tulliani aappaagu missingersuusiorlusi aallartissaasi. Suliniutinut annertuunut pilersaarusiortoqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaava? Ja, 2026 pisoqarfiusussaavoq, tassa mittarfittaalerpugut. Taanna malitsigisaanik illoqarfinni tamanut sunniuteqartussaavoq. Narsarsuarmi aamma taanna annertuumik sunniuteqartussaavoq. Taamaammat massakkut peqqissaarluta taanna suliarivarput Naalakkersuisut suleqatigalugit, siunertarivarput ukiaru Narsarsuarmi aamma ataatsimiititsinissarput. Susoqassanersoq aalajangertariaqaratsigu uagut. Aajunaarakasik mittarfik ammarnissaa. Taamaammat qanormaa, mittarfimmi massakkut sulisut Narsarsuarmi ilai nuuttussaapput. Piumasut Narsarsuarmiiginnarsinnaapput kisianni suliffissaqartariaqarput. Periarfissaqartorujorujussuuvoq Narsarsuaq kisianni susoqavissanersoq taanna aalajangertariaqarparput. Kommunip pisussaaffii taqqavani Narsarsuarmi annertupput, meeqqeriveqarpoq, atuarfeqarpoq, aqqusineqarpoq, utoqqaqarpoq, aamma siusinaartumik utoqqalinersiarniarneq pisartagaqartumik peqarpoq. Taamaammat uagut innuttaasugivarput, aamma ataqqisussaavarput sorusunnersut. Tusarnaartussaavarput aamma taanna pissangagisorujussuuara suliaq taanna qanoq ingerlajumaarnersoq kisianni pinngitsoorsinnaanngilarput massakkut. Ukiorpassuit oqallisigineqarnikuuvoq kisianni massakkut piviusunngulerpoq. Budgetterput eqqarsaatigalugu oqarnittut tassa 20 million pinngitsoornanga nassaarisussaavakka. Taakku uanga massakkut kommunip aningaasaa taanna nassaarisinnaanngikkukkit ajoraluartumik innuttaasunut aasariaqassavakka. Periarfissinneqarnikuuvugut assigiinngitsunik suminngaanniit aningaasat taakku aasinnaanerigut. Nalilersuisussaavugut kommunalbestyrelsimi aamma suleqatikka peqatigalugit qanoq taanna suliaq naammassissanerlugu. Sapinngisamik torersumik suliarissavarput aamma innuttaasunut immaqa artukkerpallaanngikkaluarlugit kisianni nassuiaalluarlugit sooq taamaaliortariaqarnersugut, pisariaqarami, pisussaaffigivara ajoraluartumik. Taamaammat aamma pingaaruteqarpoq aningaasat nutaat pilersitsinnissaat. Taava uanga immaqa innuttaasunut aallertariaqalissanngilanga. Suliffinnik pilersitsigutta qanormaa akuleraartartut amerlatsippata, suliffissaaleqisut ikilippata, taava taakku akiliititut atorsinnaagakkit innuttaasunut aallanngikkaluarlugit aningaasanut. Taamaammat tamatta piitunngornerulissanngikkatta taava ineriartortariaqarpugut. Sapiissuseqartariaqarpugut, oqarluta, nå, ajortumik kinguneqassanngippat taava imaaliortariaqarpugut. Ilissinnut qanoq akiligassaq tussanngippat taava imaaliortariaqarpugut. Taanna nalilersuineq peqqissaarullugu suliassaavoq. Aamma qanoq ersarissumik oqariartornissaq pisariaqassooq uanninngaanniit kisianni aamma suleqatinninngaanniit. Suleqatikka nuannarisorujussuuakka, kommunalbestyrelsimi suleqatigiit iluani Demokraatit Siumullu, kommunalbestyrelsimi qanoq ilaasortaaqatikka aamma taakkua ataatsimeeqatigisaqattaaginnaavippakka malinnaatillugit, susoqartoruna, suunukua unammillernartut, suunukua torrallataasut, qanoq iliorsinnaavugut. Misigivunga tapersersorneqartorujussuullunga. Aamma tatigivaanga, tatigivakka ataatsimiititaliani taakku aamma sukataartorujussuussapput. Kisimiiginnama ila, suleqatissakka taakku pingaarnerpaarpaapput. Taakku ukua tununni kivitsisussat. Kisianni akisussaaffik annerpaarpaarpaaq uanniippoq. Kisianni nuannareqaara. Aamma misigivunga sapernagu. Borgmesterinngornera aallaqqaammut sakkortugaluartoq. Immaqa aamma inuusugalinga periaramik. Taava qanormaa. Takilaariarlugu ajunnginnersoq. Taamatut eqqarsarpasikkamik. Massakkut borgmesterinngornera tigujartuaarpara aamma misigivunga tapersersorneqarlunga sumi tamaaninngaanniit. Ja. Malene, naggataatigut apererusuppakkit. Ukiut sisamat qaangiuppata Kommune Kujallermi qanoq inissisimassasoq takorloorpiuk? Qaamasumik isigivara. Nuannersumik isigivara. Aamma ineriartorsimasugut takorluueqarfigivara. Innuttaasut nutaat isigivakka aamma meeqqat inuusuttuaqqallu ingerlalluartut isigerusuppakka. Neriuuteqalersitsikkusuppakka inuit allannguisinnaasugut, kommunitsinni kisitta allannguisinnaanngilagut innuttaasut aamma nammineq taasinikuupput taamaaliortoqartikkusullugu taava aamma taakku pisariaqarput allannguinissaat. Taamaammat tamatta peqatigiilluta taanna anguniassagipput, isumaqarpunga. Malene Vahl Rasmussen, qinigaaffimmi uani sulilluarnissassinnik kissaappassi, qujanarlu oqaloqatigisinnaagakkit. Uangalu qujanaq.